อาตนาโดนิณฑองอายังอาสังหาคุณิกอสาตะกะริ เป็นสมาอเจนทุเตยาเวไนหอจาอัตโตมีลยอตุอาจารย์เตยาเดตนาโดทีนี้ญาติธรรมทั้งหลายคานาโกชิโพนอทะคินชินอมยะพะยาอิมหากรุณาโกโกอายุปิกาติจูภะสออัตโตอนันตปนามะอาทิตะกาถาโกยุสุปูโซจินภิสัตติญญายะอัง โยกัปปะกอติหิปิยัปปะเมยังกาลังกรณโตติตุกะราณิเขรังกะโดโลกะหิตายานาโทนะโมมหากรุณิกัตตะตัตตะโยนาโทวินิยะอะญาสวาตัตตะวาอิ ฉันนาสีบาลุลาตองตะกงบองคาทะภิญนาถมีญาจินสินโนมยะพะยาติกัปปะโกติหิปิกะเรกะวาอะเยตเวตินชาโตภิญนอเลอัปปะเมยังยิตเวตัยตาพะพะยะจิงงามะสวนไหนมาโต กาลังเลอติญชีตึงนี่กว่าชีจาโลกาลปัตโตโลกหิตายตัตตาโลกะอิอโจสีวะโลกาอดีตโกเรณีโอสาเตฉิเลอิงกามิตรจีมาตมิตาเนตถาสนิสัญญีหุเจติถะเวงาตะอสุอลนเขยินโตมุโรโก กระดองโดพยาธิยันอีตันจุกกอัธุโดมุยาติภิเวเขรังละฉิเมลุอัตตะสงในยะณะลุงเสวังกุโรอิเปมัญญินโตกระดอบวะตะนันจัยพะญะสวายอดโดมุเกยะชาลีภิมหากรุณีกัตตะตัตตะวะญะยินเวตากะโตตะนาฉิเขมหากรุณาอาศีภิโดมุโต ตัตตะนาตัตตะเวนิยามญาสวาตัตตะวาอิฉันนาสีบาลุลาตองตะกงบองคาทะภิณาถมีญาทุสินโดมยะพะยาอะนะโมยุติปองปองมังโกลิโยภิกะโรยุจุสิกโขจินติอัตถุเวเวตุสินสิมะตุยผิดปาสิตะติ มิลยอตุพุทธเมษวาฮอจารอมุเกเรเทศนาတော်ฤเรมาမိလျောသူဆိုတာပမတ္တဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့မျက်စောပြန်ဟောတော်မိလျောသူကိုပမတ္တလို့ခေါ်ပြီးတော့မိလျောခြင်းဆိုတဲ့မိလျောတတ်တဲ့သဘောကိုတော့ပမာဒလို့ ဒီလိုသုံးနှုန်းဖော်ပြလေးရှိပမာဒဆိုတာမေလျော့ခြင်းနဲ့ပမတ္တကမေလျော့သူအဲ့တော့မေလျော့ခြင်းနဲ့မေလျော့သူဆိုတာတွဲဖက်ပြီးတော့နေတာပဲသို့သောစကားလုံးသုံးထားပုံဟာတခုနဲ့တခုမတူဘူးပမာဒကမေလျော့ခြင်းပမတ္တကမေလျော့သူအပြန်ဆန်းကျင်မဲ့အားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် နက်တင်နဲ့ပမာဒကိုအပမာဒလို့ပြောတဲ့အခါကျတော့မမေးမလျော့ခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရပြီးတော့ပမတ္တကိုအပမတ္တလို့ပြောတဲ့အခါကျတော့မမေးမလျော့သူလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်အပြန်အားဖြင့်သိရဒီစကလုံးလေးတွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ကထိုတို့တုတ်တန်ဒီမှာဟောထားတာရှိတယ်ဒီပမာဒအပမာဒဆိုတဲ့စကလုံးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာ
Em đã mất mặt đá xe con này. Apa mara sura đi ya ha. Bị đi gặp đông mong ngô chông mi ngô mi đi ya đi khúc chế bà này ấy lụ. Thầy gà dì đi dì thà. Lúc bà mà bà này đủ rõ thì. Thì cái này khi mà xì đi công tử rõ hoa. Xin hạ chí dông mê bó. Thầy gà u gà la rõ đi đi dì ra xì gong xì lê mê bó nào. Rồi đi cái này khi mà xì đi tắt đồ hà đi đi mà xì. Xin hạ chí dông mê. Công đức hòa đi chế ya aloha xin chế ya đấy mà theo tôi mới sẽ công nguyện này bỏ. Thật, bây giờ cái đại gia này mà u mà bị thà đấy đúng không? Chỉ mà ra nét biểu mới sử dụng xin chế ya ha chỉ dùng chế độ lưu về đấy. Để ya aloha ngồi chôm mi ngồi mi này này, sau đó ta lâu ngủ biểu biểu. Bí đức đạo môn công luôn nguyện đoan ông biểu mới suy, áp âm ra suy nên sẽ luôn đó luôn biểu âm ấy lúc, thì lúc gì là để xí đấy, không lúc gì đâu lúc suy đó, nhớ so với anh nấu sốn mà cái đấy sẽ luôn như vậy đi sẽ luôn chết đi đó, nếu thế này nhà nhà anh đó thì sốn mà đây khám mà lại về đi sẽ luôn đông nào, thấy chưa một lúc, nếu thế nhớ so với anh ạ. Mà bây khờ vì bà mà đất thả, mà mê chả nè. Bởi nì bà sang à nì chả rô hẳn đà nì bây khờ, à mà đi à mì vò vò yá đà mà tình khá rà. À bà mà đi nà tàm bà đi thả sà. À bà mà đà nè bí sâu ổng đô chả rô. Ê rô à bà mà đà sù rè, mà mì mì lì ôm hù sù rà, bà vô bió rà rô ổng lô sâu, tà đi vô bió rà. Tà đi nè mà kê mà quà nì đạp phụ. Ê rô tà đi sù rà bió chả lê mê. Thế vì đó rồi, ai mà này, ta đi này này đã vào, có ai mà, họ là, mì khá lâu bây bì bì là sao là ta đi này này này, thầm mê chè yà bì là sao, ta đi, ế đi ta đi rồi, bió ra là lâu sao. Nó gà lưu rồi, ế đi ta đi rồi, xin đi chả ra về, xa yà mà sao là ta đi xì ra về, ế yà mẹ chè yà, ta đi xì ra về. Hồ kê xà đi kê xà lâu à mà sao ra rồi, ta đi xì nì ra. Ế đi ta đi mì ưu rì gù, áp mà đá lâu, bió ra là lâu sao lâu. Mà vô đi ra lâu này ạ. Tạm mạng mà mấy mạng này ở đây, đi về nhiều, xô lô ra mà vô đây. Đã chẳng vô, áp mạ đá ấy, đi về ngủ phân xô đây ạ khám, đúng ạ. Áp mạ đá xô ná đấy. Cô tôi cao ngủ bíu lô phô yá đuệt, nhé răng ta đi xin đi đá. Cô tôi cao ngủ vô, ta lê đá xa lâu thả, xin xe mẹ xa lâu thả, yô yô tì đi lê lê xa xa. Lâu thẳng, xoay xoay nhẹ nhẹ lâu thẳng. Ấn đồn lâu xì đạt đệ, tất tí của ta nè. Áp mà ra lù bió ra á đệ. Ta mà mê mà lê o ra mù bió ra mù hô vũ lù. Sù rô, thì áp mà ra sù đệ, tê yá hà, ta mà tất tí lù mù hô. Hô yí rô tà nà mà phí phô yá, mà ta mà khe nè lù bió ạ. Lù rê á tất tí kào nè lù bió vì mê lù. Lù á đệ tất tí. Khao nam hậu phụ. Tại nên ta công tỏa yếu, Khu tu sĩ ta khám mạng mập sẽ lại đến lưu đi, Nhà dì sĩ đi bó. Khu tu sĩ ra, ta đi biểu đàm mạp sẽ lưu yá ra hô. Nô sư phụ phụ yám sĩ mô bó. Ta đi hà, Ta gây rõ lại xa bà bích sĩ, Lê chiên mùi mưu thà chên mạp sĩ vô sư lô sĩ, Tu bà tu bó làm mẹ ta bó mạp hậu phụ bó. Ta rõ ta mạng áp yên lưu đi yá ra bió nà, ta đi nè, Ta lưu bió chá ra. Ở đây là tâm an tất đi rồi, đi nhà mà mình xô lô với nè. Áp mà ra xô rè, mà mê mê lê o rè, tất đi xô ra. Xô xô mê mê lê chinh thả rè tất đi mô. Lê chinh hà mê nê yà rì gô lê mê sọp yà gà, tất đi phần tê yà lê vã xô bì rò hò chá thả rà xì rè thì. Kaya xô rè áyô, virana xô rè áyô, saitá xô rè áyô, dhamma xô rè áyô. Ở đây áyô lê nhu rè gà. Mình mít nà nà mà lê kú yá, xem dê yá, áyô nè kú nè. Cô ta đi ngủ, cô lê chê mô. Nhê ra sân xe mẹ dạ ta đi xì ổng, chô ta vô. Lê chê mê mà yá rè ta đi nhô. Ở đây chẳng mô lô, cô ta phía ổng nè vè, ta đi sao mô, em đang mạ yê chì ra vô. Thì ta đi đi á xì mạ. Cô ta sô ra lâu phía đế, nô mô sô yên, cô ta sô ra lâu phía phù. Ở đây thì áp mạ ra sô rè ta đi đi á hà. Phá chồng chí chê miên nhận đi á ta lê lô sô yên.
cú đủ chết thà đi mà nên nhá tu ye đâu sao mù chóng mày alo hả cú đủ chịu bôi ya mà mê đi được chóng cú đủ lâu mi chả là đủ đánh cú đủ lâu mi ra ha abba ma ra số đấy tết đi lấy quần là để chơi lấy mà lâu mi chả là alo thế cho vô tu vô karapaka abba ma ra cú đủ đi ra vô lâu xì ra lâu thì abba ma ra số đấy đi ra cú đủ đi ra vô lâu xì ra đi được chóng alo bà ma lo mua chi số thà đấy đi lục gió đấy thưa ông, ờ abba ma ra này bắt đầu đi nhớ sao bây giờ, tham vọng là mà thế, abba ma đó âm đa bá đan, abba ma đó misu no bá đan so bi khó đan, ê nếu mà nhớ thế, abba ma đó si à, abba ma đó ha nếu mà người yếu si là để nhớ luôn, ở đi lên khó đan, abba ma đó misu no bá đan, so lô ra cả, ờ đi mà âm đa này misu nó cứ xin bé bi được gió đó, hồi đó để về nhà con qua đi ha, để cha xin anh chị lại mình xin lỗi xin, mà đi ra mà mà hậu đó, alo ha, để sống nhân viên sống tận đi cha, để sống nhân mà sống tận đi đấy sao, thằng đó lên lên để sống nhân mà sống tận đi rồi, thì tôi sống nhân số đấy, sống tận chỉ có sống xa bi rồi, bây giờ mà đi ra đấy, anh ấy tham yêu ha. Em đã mà thu cha đấy, anh ấy tham yêu được khúc gì đấy. Đã cho một lúc, âm đa số đấy, đâu nó ha. Mà đi ra nếp phản lúc, đi về chỗ đó. Ở lúc mà đi ra đó số, mà mùi đó mà đi vô bó. Mùi là lối xin, số lô ra là, phía lại em biết mà về tế cha đấy. Ở phía mới xí ạ. Ở phía mới xí ạ, ngà tu hoa tu nê lúc mà nhà vô, tu hoa cháu xí nê em phía nê. Số lô ra là phía xí ra để cháu đi ra đi vô, phía xá phía phụ lô ạ đi. Ấy đi chích xí ra để cháu đi ra đi vô, phía xá phía này là hả, áp mà ra số đấy, tất đi tha mạ. Ở đi cháu đi cháu đô phía đi ra và là hả lô số ra, ở đi nhà ngã đi này. Tại bó mà áp mà ra số ra, tất đi. Tất đi gặp bà, ai ông ngồi dù mà bê vô số lô chênh, ở đi nhà số áp lô vào một chênh này. Nhớ sao bây giờ ta đã nói mà biên nhà gà yê chí đâu mê. Ở đi biên nhà gà yê chí đâu mê lúc đó nó xuống. Ta mô mấy cái xếp bà mà ta mà đế chí xuống là xế đán tìm bí rõ khó. Măng càng xóa miên chén xuống là nhàng ngô biểu rõ. Ở đó đi nhàng yê chí đế xuống, đi nhàng xếp bố chá rõ bà tu gà yê chí đông xuống. Áp bà mà rá khó rê tất đi yê chí đế. Áp bà mà rá xuống rê tất đi mà mê xí lô xin nhàng mê xếp bố rê. Tin lưu sâu ra. Ở đó biên nhà sâu đi mà tất đi kê nè biên nhà sâu ra. Mà sĩ vũ lộ xa vệ giang mà tin lưu đáy ai đó sâu ra rồi. Nà hi tất đi vĩ rì hi đà biên nhà nà mà á thị. Tất đi vĩ rì hi đà sâu ra. Tất đi kê mê rè, tất đi mà bà rè biên nhà nà mà á thị biên nhà sâu ra nà thị mì sĩ. Ở đó đi biên nhà lưu rì bió rè lò kì biên nhà mì hù bió rạm hò vũ. Tà vã vã đi á rì rè xem mạng ngô. Bài mai nai nai tì rè. Ở đi biên nhà miêu, thầm mát biên nhà miêu, xô lô rê. Ở đi em mang đi áo tí xí này nè, thầm mát biên nhà miêu hả, tất đi xí mà về tí này nè. Tất đi gà, ai yêu ngô dù bê á, dù bê mà biên nhà gà tí đê, đê lô xô lô. Biên nhà nè tất đi hả, đôi phê bì rõ lâu lâu á. Ở đó biên nhà lâu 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 yá á, tất đi gà lãng khen bê á. Tất đi mà lãng khen mà bê lô xin, biên nhà bà mát lâu này. Xóa anh ta đi mà xìu. Ừ bà mà, xin hào ổng ta bó chào ổng chì bè xa lô xì. Nhìn nhìn cái xa của bí rệ miền lâu hả? Xô bà rượu. Xa ổng phát triển này. Xa ổng lý đâu phát triển này xa lô xì. Nhớ xì gà xa ổng mà phân này mù. Phân bí rà lạc à phân bí rà rà. Ở đó lâm bà bà ổng xa lô xì. Nhớ xì gà rì. Bà lưu bàm lâu này. Nó lấy cái phun bì mà nhớ gì cả chỉ lưu ya, ở đó lưu về, tất đi số đấy lấy cái phun bì mà, bây giờ số đấy nhớ lưu mà chỉ lưu ya, bỏ, từ lúc nào khua, đi lưu sát sát đi, ta cho mà lưu, bây giờ ai chỉ đấy số yên, bây giờ đấy phụ ai chỉ đấy cả tất đi phiền đi đấy, ê ta cho mà lưu, abba ma đó, abba da bát, tên đi ra ba chồng đấy.
tất cả đi tân nhà rồi mà bây giờ thay đổi lên thì ai đã lấy được số đó? Cháu đi ở đây xin đi luôn, mới phát hiện cháu đi ở đây xin đi luôn, em mới phát hiện cháu đi ở số đó cô, tí ảo, xí xong làm giả là cái tí tí là cái gì nhá? Ai đó luôn, tí ảo làm giả luôn, cái nhà cái tí để khám mà, ai đi đâu cũng phải xả này nọ, cháu đi ở đâu tất lại để khám, chú đi ở nhà toàn. Ở đây chúng tôi nói, âm bát niết bàn sư ra, cháu đi ở đây sẽ sanh đoạn lu, mà biết đâu thì đứa cháu biết sư chân thì sư nhân sư ra mới hiểu. Ở đây lu biết ông, tất cả số sống bây giờ biết đâu cháu, âm bát ma đồ âm bát bát thanh lu, âm bát ma ra sư này đi ra ha, niết bàn ra chi cháu đi ra về, bát ma đồ mới sư nó bát. Bí mật liệu yo ni mê sư yên tân yà rê ma. Mà sau này nè tì chín đi ăn nè yên sài nhà yà mê lu. Đi lu nhớ sọp yà gà khó thả ra hô. Ê đá chào mô lu. Tì bà mà đá lạ cảnh thà á bà mà đá sù ra hô lạ cảnh thà mà á bà mà đá mà bí mật liệu tù phí bí rô. Bà mà đá sù rê. Tà tì kín bò mê liệu nì rê bố gù rì tân yà rê ma sì chà bí rô. Tân nhà đấy mà đâu vậy lên lên này, đâu khai giáo cha à đấy. Thế cái đó xem gì à? Mấy liều đủ số ra nè, bắt đấy đi. Bây giờ thì ông biểu thà rồi rồi. Bất mất ta ta sa nam sa thà ro abaya ta ca khi ha thari đà tu biểu lại đấy chứ cả. Bất mất ta ta mấy liều đấy bố cụ phụ sa thà ro abaya ngày ấy trời sáng chạy ra, ở đâu ra cái lỗ số hết. Ở bên lề bộ nó ha, tất cả cái ha, thứ gì đó, cô ấy nè, là đủ cha đấy luôn. Thế luôn xong rồi. Cái này sinh ra gì, lòng cao này sẽ gạt được không vậy? Ở bên lề bộ ha, bên lề đầu đuôi đầu, đuôi ấy nó bên luôn, thì luôn biểu ra để bề cả, phá ra luôn xong luôn. Lúc này cô ấy mà cô nề làm nhà này đi, bao lâu khi đó đó, trên đàn anh biếng là ra chỉ về phòng. Ở đó luôn về, bên lề nề để bố cô ha. Nên nhà đấy mà khi đó anh đấy chơi, chơi trang nhìn biếng biếng yêu là đấy nhà ha, mấy liều mà xin biếng biếng yêu là đấy nhà đi, ở bên lề bông nào chết đấy, ngày ấy bông khana khana yêu đấy, tới sáu bông khana khana yêu đấy, chơi đào bông khana khana yêu đấy, ở đâu ra cái bông khana khana yêu đấy, rồi mấy liều anh đấy bốc rồi à, thì bông anh đi đâu, ở vị khoa đó anh nhà anh, sao anh nhà? Cái việc bà biết luôn mấy lý ở đâu ha, ở bên lề bông này, mặc quần mặc quần, xin đi ra đây lấy luôn số, mấy lý ở đây số người này cả, tôi à, cứ đủ mà mình lâu đó, mấy lý ở đây số ra, cứ đủ về cùng mấy thà ra, biểu ra mỏ, ở đó lỗ cái mà, phong yên rồi đấy, ta nói mà, cứ đủ này, à cứ đủ, tin nhầm yêu về chứ, cứ đủ này, à cứ đủ, tin nhầm yêu ha. Tớ bảo vợ áp viên lưu ý hết tận năm à, cháu nhau xin là cha đấy, tớ bảo vợ để ăn nấc, cứ đủ đi cả ba cháu xin đã đâu rồi, giờ ni tô mình đi cà ra lô số đấy, nhìn này ai ông cha đấy ai ông sa đấy ai ông đi bỏ mà, mama cái ngày nó lông tuyến này lô xin, cho ai ông này sa sa bị cứ đủ xây đẹp xịt đẹp đấy. Ê mama cái ngày nó lông mà tuyến này bu, ai ở đi đâu mà nó đi cả ra, mà thế mà thế nó lông tuyến mi vi solution nó, thu miễn cha ai ở đi nè sát sát bi đó, ác đồ đi về phía cha này, rồi lão cả mà, ta đi vào đi hết đàn em mà, cứ đốp xin mua nè, ác đồ đốp xin mua, về hà cái nhà đó lấy rồi, ác đồ đốp xin mua đi cả nhà, cứ đốp xin ta, nó để nhà mà nè, cứ đốp xin phố số, mà để mà khét đấy. Bà biết được khét đâu rồi, yoni nít đâu mà đi cả, nà lông đuôi mang cam bùa, dễ chịu đâu ấy. Ở đây nà lông đuôi mang cam mu số ra, bây giờ nè mà giá này nà đâu rồi, nà lông đuôi mang cam bùa, từ đầu gạo này lên tuổi cũng lo ăn đấy, từ đầu gạo đi ăn cũng chán nào cũng lên lo ăn đấy. Ở đây giờ làm sinh ra đã tha, anh nói với mình, nà lông mà tuyên đại phu, mà sinh ra đại phu, mà sinh ra đã đi cái gì, cô tuổi đâu nhà đấy, anh cứ đâu nè. Bất đắc dĩ đuổi đi gì về phía nào đấy. Ở phía mà cái này đuổi đi gì về đuổi bây giờ, cố tình nào mà
chết em nhà đi à, anh cứ xây địa chỉ về nhà đi nào, nào xong à, à bây giờ mà về xem nhà đấy, rồi anh cứ đi xem nhà luôn, đi luôn vào đó, nó, ấy để cho đi, từ đó con này bao nhiêu đi, từ đó con đi à, cha nam bị để bao giờ đi cho nó, xây chán ta toa, nó lâu tuần nữa đấy, cứ đi, anh cứ đi, nào lấy là đấy, nào lấy bây giờ, bây giờ nó lâu tuần nữa mới xong là đi là. Tí là đi về nhà, anh cứ đổ xô ra, mà phía bên này cứ đổ xô ra, phía là, rồi cứ đổ phía phố xô ra, em đang mà khuyên gì nề để lục lục bia hoa, chú cháu nhìn như phố, nó mà khay na, bây giờ mới đi, cho nên tôi mới đi cả ra, ai cho nên tôi mới đi cả ra, đi nó khua, lịch sử nhà mẹ nhà nó khua, cho nên tôi mới đi cả ra, xô ra wise attention này. Đi biển nhà này, sinh nhật sinh ra đã mù, mang gan này nó lớn tuổi, yoni đi đâu xơ ra, mang gan này ní này nó lớn tuổi nè, biếu mẹ xơ luôn xin, yoni đi đâu mình đi cả ra xơ ra, cứ đủ xí ông nó lớn tuổi đã mù, nó lớn tuổi mà yoni đi đâu mình đi cả ra xơ, u mà mẹ ai ôn đi được, tuổi để khám, nó lớn tuổi mà ngủ chị, cô nên mà để để bố cô đi học cô. Nếu xin này nhận lại bí số đề khám à, mà mắm mắm gan nó lớn tuổi lâu xin, phải đi chơi là nó số đo đạc đi chơi là, đo đạc đi chơi là, mà để ra lưu này đuôi lại cái này đo đạc đi chơi là, ở đây bảo lưu đo đạc chơi là số ai này đâu mà đi cả, phải đi chơi mì đồ số lâu xin, để chơi nếu mà tu này, xem mấy cái cái ra đi, câu này mà để đi chơi bò là bị đo đạc đi chơi thà phải bò, họ ở đây bố cô cô về, yoni đi đâu nên đi cả ra này sinh ra lại này xin lỗi xin, ô, tu ở đó tập sinh này luôn này, ha chỗ chú mà này, tu lên tu cần này tu về, ngã lên ngã cần này ngã về, ngã thằng nào mà ác du tập sinh, mà thêm mu ác du tập sinh, ngã về chỗ khác mà về, đi luôn đuôi lại luôn xin ác du tập sinh làm rồi, đàn lên đuôi chân đâu nào lo khỏi, số lô ra cả đi luôn đuôi nhé, ác du tập, hồ lô đuôi ác du tập mà chịu phục họ, ta cho mu đối với đối ni hả, miêu miêu gì, miêu mâu miêu ni hả, miêu miêu gì, anh cứ tụ xin mẹ miền này mà đối này, số lô ra cả, lưu điao của đối vị số đấy khá giả đó, ở bên miền này, miền miêu này mà đối này, đó, bên đó tây nguyên bì đó, miền này, miền miêu này đối với lô ở đây, ở đây lúc mà đối với số lô gì nó, anh cứ tụ nguyên làm hòa với bỏ, để cho làm tòa nhà mẹ, ở lô này ạ. Tại là nó ác đồ rịp xếp đoàn đủ rịp lại, nhà dư vậy lý. Cứ đồ xếp đoàn đủ lại xếp đoàn, ác đồ xếp đoàn đủ lại xếp. Các mẫu đoàn yên đảm bảo vệ, ác đồ xếp đoàn đủ rịp, nhà dư. Cô xế gà chó tế đoàn ra rụ, hoặc là cô xế gà phía đoàn ra rụ, xô lô xếp, ác đồ rịp xếp chả lại. Ấn đồ xếp đoàn bà lưu xếp đoàn ra mà rộng rộ. Ấn đồ xếp đoàn bà lưu xếp đoàn bà lưu xếp đoàn bà lưu xếp đoàn bà nào đến ní cả đó, đi khám nhìn khuôn lỗ chân sờ ra lấy về, cứ đục xe xe này này, nhà đó cứ về bỏ. Nào đó cứ cả đó, ở biết sờ ra cô, mất siêu về này, ai đi cái sao đi cô, mất sinh nhật, mất sinh ra về này, cô mà nó lâu nên đi ăn lấy được cứ này về, toàn đi lỗ chân này về, ở biết sờ ra mất chân này bỏ. Ở đó áo cứ đục sờ ra ha. Mất đến nà lông tuyên mà phía đạp phía đạp phía đạp. Mà rì á xe rò yì nà lông tuyên nà lù bó. Mà rì á xe rò xe rà mì nô mì lê thạc gà. Thì khá dạy lông nhá rè lù bió rè. Bè bè phía phía xe rò yì à gó mẹ gà chì bì rò nà lông tuyên đạp thạ. Thầm mì bió bió lì chè gà lù xin lè hì vá á rà tà tà rà bó tì gà nì. Mà mà lì chè tùy lù xin lè tàu nò xa rà bó lù tù lù tùy rì. Sá ngàn lù xin lè sá chì rà bó. Sáng lưu xin lệ sá chí ra bó, sá bó lưu xin lệ về dì ngát tà tà ra bó, đi lưu về tùy đi. Ấy rõ, có mấy cái này lệ tùy lưu xin, cô mà cú á cú tù xa mù phía đó. Ấy rõ mưu vô xô lưu ra, yoni tò mù nè tì kà ra lưu xô ra. Ấy rõ yoni tò mù nè tì kà ra mà mê xì vô xô lưu xin, á cú tù xô ra phía là này. Ấy đá nhau mô lưu, mà mê mê nè yô vô xô rè bó cú hà. Cô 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 tự đi thả bì rồi cô xây thế mà cô tu phi thà là anh cô tu phi thà là sao ra như thế cái khác bì rồi sanh sinh tên này bỏ
อกุตุผิดตาโกตีดันเนี่ยตะใจเนี่ยชิเสร็จไม่ผิดอ่ะหันตาบ่โลอัดเออแล้วอกุตุผิดตาโกตีมาโจษาจินดีนิ้วเด้มาตมัปปะทานเตียน 4 ตัวอกุตุไม่ผิดอ่ะอ๋อจุติมิแล้วตริยะหันตาเลยผิดล่ะบีสรุษเนี่ยเผชาผู้ชูษาเลยกุตุไม่ผิดได้ผู้ส่วนผิดอ่อนลงได้ผิดปีดากุตุฤดูบ่าหลองลงได้ลูกดิโลชูษาเอ้อน่ะก็เป็นตัมมาวายามะมรรคินชิบามันกันสว่าชูษาอธรรมุลูกดิโลสรุษอ่ะเอ้อน่ะจังว่าลูกชูษาอธรรมุลงได้ลงได้ ชูบ้านอธรรมุก็อกุญญีไปดาคือว่าอกุญญีไปดาสอตติกะอกุญญีไปดาหมดตัมมาวายามะปี้รอตัมมาตติสอนิกะยัสสะพะยาแท้ไปทาเนาะเอ้ถ้าจังว่าลูกอัปปมาระสอแต่ตติเตยะนักเก็งชิบาระมาแล้วเวอยีบาระอคังกันดามาရှိတယ်นิพพานยาဖို့ด้วยแล้วอยีบาระอคังกันดาနောက်ဆုံးกุตุผิดဖို့ตัมมาอาภิญกุตุผิดဖို့ด้วยแล้วเวเอวตัมมาอยีบาระเนี่ย အကယ်၍တတိတရားမရှိဘူးတတိလက်လွတ်ဖြစ်နေပြီဆိုရင်ဒီနေရာမှာတတိလက်လွတ်ဆိုတာတဏိတာကုံသွားတော့လဲကုသနာမှာကုသိုလ်ဆိုတာတစ်ခါမှမဖြစ်လိုက်ဘူးတဏိလုံးနေတာတောင်မှပဲကုသိုလ်စိတ်တစ်စိတ်မှမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီနေ့အတွက်ကတော့တသက်အကျိုးမဲ့ဖြစ်တဲ့နေ့တနေ့လို့ဘယ်လိုပြောရမှာပဲဒါကြောင့်မို့လို့ဘဝမှာနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင် တတိမကွာအတိပညာနဲ့နေထိုင်ဖို့ရအင်္ဂဓမ္မအရေးကြီးတယ်။မဟာတတိပ္ပရဏသုံးပါးဆိုရင်ရသော်ပြားကတတိတံစင်ညာဆိုတာကိုတွဲဖက်ပြီးတော့ဟောထားတယ်။တတိဆိုတာအာယုံပေါ်မှာအမှတ်ရနေမှုနဲ့တံစင်ညာဆိုတာဆင်ញံတုံတရားပဲ။တတိထားမှုနဲ့ဆင်ញံတုံတရားဟာအင်္ဂဓမ္မအရေးကြီးတယ်။ဘုရားဘာသာဝင်သူတော်စင်တို့၄စင်ဘဝ လေ့ကျင့်ရမှာကတော့တတိနဲ့တံစင်ညာကိုလေ့ကျင့်ပေးရမှာအဲ့ဒီနီးစနစ်ကိုတံစင်ညာပပဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကမဟာတတိဝရဏတုတ်မှာဟောတာတယ်ထိုးထိုးတုတ်တန်တွေမှာလည်းဟောတာတယ်တုတ်တန်တစ်ခုမှာဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားဘယ်လောက်ထီအောင်ဟောတော့ဆိုရင်တတောဘိခွေတံပဇာနောကာလအခင်ခေယဆိုလိုတာကအေးတတိနဲ့ ဆင်ញံတုံတရားနဲ့မင်းတို့သိမဲ့အချိန်ကိုစောင့်ညာလို့ဒီလိုပြောထားတာနော်အဲ့ဒါနဲ့စောင့်ဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့ဘာလို့လို့ဆိုတာလူဆိုတာတနေ့ကျတော့ဘဝတစ်ခုအဆုံးသတ်မှာပဲအဲ့ဒါလို့ဘဝတစ်ခုအဆုံးမသတ်ခင်ဘာနဲ့နေရမလဲလို့ဆိုရင်တတိနဲ့တံစင်ညာနဲ့နေရအဲ့လို့တတိနဲ့မှမနေနိုင်ဘူးတတိတံစင်ညာလဲလို့နေတယ်ဆိုရင်ဒါမေးလျော့သူလို့ခေါ်တာပဲ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မေးလျော့သူမဖြစ်ရလေအောင်ဘုန်းကြီးတို့တွေကတတိတံစင်ညာကိုလေ့ကျင့်ရမယ်။သူ့ဘာသူအလိုလျောက်တတိကောင်းလာသူဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဘူး။ဒါကြောင့်မို့အာယုန်နဲ့လေ့ကျင့်ပုံကိုမြတ်စွာဘုရားကမဟာတတိဝရဏတုံးမှာဟောထားတာလေ။ဒီအဘိက္ခန္တေပဋိက္ခန္တေသမ္မဇာနာကာရီဆိုတာတတိနဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ရှေ့ရွှေ့တယ်နောက်ရွှေ့တယ်ရှေ့ရင်းတယ်နောက်ရင်းတယ်ဘယ်လိုဖြစ်ဖြစ်ခန္ဓာကိုယ်လှုပ်ရှားမှုတွေနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှင်ဆင်ញံတုံတရားနဲ့နေရမယ်တတိနဲ့တံစင်ညာနဲ့နေရမယ်လို့ဘာလို့လို့တတိမကွာအတိပညာနဲ့လောက်ရမယ်လို့ဒါကလေ့ကျင့်ခံယူတဲ့နေရာမှာအဲ့ဒါလို့လောက်တယ်အဲ့တော့တရားဆိုတာလေ့ကျင့်ခံလောက်တာပဲပေါ့စိတ်ရဲ့လေ့ကျင့်ခံ mental exercise လောက်တာဒါတရားအထုတ်တယ်လို့ပြောတာ စိတ်ကိုလေ့ကျင့်ပေးဖို့ရအတွက်မြတ်စွာဘုရားကတုတ်တန်တစ်ခုမှဆိုရင်ဘယ်လိုတတိပေးထားလဲဘယ်လိုဆုံးမထားလဲဆိုရင်ကထံပူတ္တမေရတ္တိဓိဝဝီတိဝတ္တံတိတနေ့တာကုံဆုံးလာတဲ့အခါမှာလူတိုင်းလူတိုင်းကပြန်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုချက်ကလှုပ်ဖို့လိုတယ်ပေါ့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုစစ်ဆေးဖို့ပြန်ပြီးသုံးသပ်ဖို့ ကိုယ့်ကိုယ်ပြန်ပြီးသုံးသပ်ဖို့ဗုဒ္ဓမအရေးကြီးတယ်။နာနေမောသောအလင်းရောက်လို့တဏှိတာလှုပ်ရှားပြီး
Nhà ấy là quên mì sổ rẻ khá, chẳng tông đá chì. Ờ, bây lưu ní nè, thì nế đi, ngà phụ công sống là ra nè. Bà rì nè, ngà công là. Đó cả lưu đi gà, yáu ngoài lâu đề lưu đi hả? Sế gà bián là lưu xin, sế yên trái chạc là nế. Thì nế bà lâu yên nè, bà lâu miết đề, thả rõ, trái chạc là bó. Thứ đó, khu tù nè, á khu tù nè, bà tà bí rõ, á lưu sế yên trái đề lưu, bián bí rõ, sinh ra đề lưu xóa, mà đàm ăn đề lệ bó. Nhớ sao bí ác ạ, ế ra chào mô lộ. Nhà chán yáu là rè khả mà, sinh yên sinh ra lại bà rè. Tân ý ra gồ, ngà bà lưu công sống là rà lè, sù ra, sinh yên sinh ra đề nè. Bà bí lưu rộng rồi, mà sinh ra yên, chê nê mang ngô mà đi. Chê nê mang mà đi lưu chê, chê mà thâu nè ngô bó. Chê nê mang đi mà, chê sù ra, thâu lô yá ra. Ồ, cô gồ, mì gồn thâu lại đề. Tân ý ra mà, ngà bà lưu công sống là rà lè, mà nè gà xà vì cô gồ bèn chì. Bà lưu công sống là lè, cú tù rì nè công sống là lè, á cú tù rì nè công sống là lè. Bé yá rì gà ngà tà nà mà phía thàm yá rà lè lù sù rà, sinh nhìn sinh ra lại bà. Ê rà lù sinh nhìn sinh ra lại lù, á cú tù rì gà yá nì rè, cú tù rì gà nè nì rè, cú tù phía mù rì mà xì vù sù yì. Ê rì nì rè hà, wà nè vò nì tà nì phía lạ. Tà chà mù lù, thì nì miu nào thà mà phía ọc, chú sà bù, lù át đè bò. Ở đó cụ thủ rì phim nhau ở ngã chú giá mẹ xây thế mà nà lông tươi mì rồi chú giá át hoa. Tốt đàn này mà nhớ sao vậy thì đây mẹ hò rồi thả gô gô sinh nhân sinh ra bộ. Ở đây mà sinh nhân sinh ra bộ sinh ra nì nè bắt đầy vì đó lấy. Thì chá tốt đàn này khu mà hò thả ra xì vế rế. Tụ nhá xây gồm mà tí chân nì bà dì rế cú xây gồm tí ổng lâu bà á rế. Hốt đề. Đó gà lưu rì gà sát xung chân nọ tụ nhá xây phải tí ổng lâu chân này. Cô xây trả rõ cô đi để lụt thế nào cô. Ở đâu nhá sọ kìa là cô xây lê gồ cô đi ổng lâu xa mà á đấy. Tụi nhá xây mà đi trên này bà xây. Cô xây cụ bà lụt đi ổng lâu à mà nè lụt xây. Ngá xây thế mà á. Cà mô gồ á yô nê vò mà tuệ đá đấy. Cà mít sàn đá sô đê tí á rì xí đà lá xóa xê nà chì đấy. Miên xê á yô nê tê xê á yô. Miền lộ, nhớ sĩ gà, miền bì nê tê xe á, ai ông bò mà tâm mê tê tà nà sĩ tà la. A tàn chá bì rô tâm mê tê tà nà sĩ tà la. A nàn yá bì rô tâm mê tê tà nà sĩ tà la. A yá tà khám bì rô tâm mê tà sĩ tà la. Khá nà gô thí tùy nê tâm mê tà sĩ tà la. Kám gông ai ông nê bò mà. Thì lô chên nê tâm mê tê tà nà sàn tà rì sĩ tà la. Sô tà sên tà chì yì rê. Sĩ rê sô yên bà lô á. Phê bù chú sá bà rê. Dạ bà rô rà. Mà xì vũ sư hình bà lâu ạ. Ê mà xì vũ sư lưu xì, nào thật là mà xì ạ. Tất đi sáng bí rõ. Văn tà bí, mà xì ạ chú giá vô bệnh lâu ạ đế. Họ nào đã khu sinh nhân sinh ra mà. Đủ đề hà lâu bà xì hình đó đá sổ ra xì lạ đá đá bó. Bà bí lưu rõ sư, ạ lưu chá hình lâu bà lý, ạ lưu mà chá hình đó đá sổ ra lạ đá bê. Ê ra hù bà bà rá lâu khó lý. Cô mà chạy đây ai yêu nè nè đuôi đẹp khả mà. Xây thế mà sẵn chìm mù cái lý bó là đó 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 đó. Bà bà rà vậy. Ê đi bà bà rà yô ngã tà nà mà xì gà là. Sinh nhìn sinh ra bì rà. Xì yên phê xà vù chô ra. Mà xì vù sù lù xì nà. Bà rà mà bà xì ọ. Sẵn lè bì rà. Bà xì đẹp anh hì thà đà khu. Kà mò ọng thay nè sao xà phù. Hoàn mèo phù. Thôi đi về cứ tôi xây đi này bắt đầu là lâu chứ. Ngã xây mà trái cho mù xì à là. Sự ra sinh ra. Cứ tôi xây đi này bắt đầu là vì rồi. Lưu đi mà trái cho mù à nê ra đề. Chỉ lì cầm thân thành chí lâu chứ. Xây mà bà vù. Cầm thân thành mù sinh ra lại. Phải á sẽ khô vù sinh ra lại. Xây thế mà bà vù sự ra. Thì nà mê đà yên tà bò đi bè bò. Cứ tôi lâu vù sự ra. Xây cả trọng đoàn lâu chứ. Thà thì nà mê đà yên tà bò bè bò. Ở đây thì nà mê đà sự ra. Xây á. Chó chá mù rì ngá tà nà mà sĩ tà là mà sĩ vù là kú tù yì nè bà tà bì. Sinh nhìn sinh ra rè, sĩ yên mà sĩ ọng chô thà át hoa. Vì rì yà á nè trông phè yà mè. Nào đà kú bà rà, ổ đi xà kô kô xà, sĩ yên mà nhìn tà mù rì bò. Thì ổ đi xà sò rè, sĩ lì mù, kô kô xà sò rè, sĩ bù bà mù rì. Thà rì sĩ lù xìn, sĩ yà nhìn nhà mù mà sĩ vù. Ê nhìn nhau mù mà chỉ để xây đi, có thằng nào mà xin đi đó là xây thế mà đi đó bao hoa thì ai để xin đó là rồi là xin nhau xin ra,
chỉ lo gì mà chỉ ông chú già bố đi lo xong rồi. Na vị sĩ cái sao rồi? Tăng đi ạ, phải đi ạ tăng à? Ở trên đây khai lên này bắt đây là đấy, đi ạ làm này bắt đây là ví dụ, cố đàn nam à, tuổi trẻ chỉ lại đấy cả, yêu mà tăng đi ạ thì chỉ được là, mà sống như này này yêu mà tăng đi ạ thì chỉ được là, tuổi vui ví dụ, ni ra đi nhà chỉ được là được sinh nhật sinh ra chỉ, chỉ để cho em mà chỉ ông chú già. Thế ở đây ha, tôi nói là phi sĩ, ở đây phi sĩ đang lấy là chân đầu một loại đấy. Tại vì huế mà đâu số, huế sĩ cái sao béo ông, thế anh này à đấy, mang gan đi ông chú già đấy, đi bên nhà đi sư phụ ăn thua đấy, đào huế sĩ cái sao béo, ở chỗ này anh ấy bắt đầu vì huế sĩ cái sao đấy, tân nhà đi mía lô xin, bây giờ tôi muốn bảo cô, sinh nhật sinh ra lấy là chân áp chân. Mang cái này cháu đi ở đây có đi xí là này này bỏ cháu đi ở đây có mà mang cái ngang đi là hiện tân này á xí là mà xí đâu có bỏ đi lối xí lối ra phải ở đây tân ngang này bắt đầu vì tân này xí là lối xí này phải ở đây tân ngang này bắt đầu đấy lên này đấy tao vào đây ở đây có sinh nhật sinh ra bỏ ở đây đi bên nhà xí là ra này đi về này tân này á xí là cháu khen đoạt này ở đây luôn ở đây sao cô gái sao rồi xây phù văn mu để xí là nhỉ, phải nên nhảy nhảy mà lấy rồi, ai ở đây cũng được mà xây lấy của nhảy ông thà để tâm ái đi xóa ái đi, cố tình mà miết nào ông lục bị lục ái đã bỏ, ở đây lục lục chen ái chứ xây tin nhảy mu để của giá xí là, thì nào mới ra để xóa ra giờ rồi, vì giá xóa ái đi, cố tình mà miết bị lục lục để, cảm ơn sanh ra xóa ra giờ rồi, adu ba bảo na ru mà miết để bỏ đi ái đi, sinh nhật sinh ra bị chém chỉ. Cảm ơn ai ở dưới đi một số cha lo ya đấy bố, ở đây lo tu ấp chi đi đến này tu lục toàn này mới xử lý xin, ta cố ye bảo vệ ta, ta nể ta được, ở chi đi đi khu tông đã sinh nhân bi lo, cố chi thâu toàn mới xử lý xin, ấp chi mà này cố đi bi lo, cố lo ngang mới lo ngang của này sinh sinh nhân biến toàn này này, ta cho bố ta đi tâm sinh nhà của lịch chế mà lo, mà mấy mà lấy ở đâu rồi, đi ta đi âm đàm mà dễ chi lu, nhớ sao bây giờ cái người mình nhắc, mấy cái sự bà đấy mà tâm ái đi, thôi tâm ái đi cũng chết bi rồi. Sau này phải ai ở lấy nhiều nè, ta đi ra đây lấy ba số bi rồi, hóa cha bi, lấy chuyện anh yêu vợ được, nhớ sao bây giờ, để gì hóa cha cái đó. Ở đây đang lấy chuyện này mà soi, ta đi cao độ phía của nhà sĩ là, ở đó mê liệu được nè, mà mê liệu được số đấy. San tâm mà chết đi ha, sinh sinh si để lục lục ao mây, mây à, mê liệu du sư ra, chế gan sinh này biểu âm mây, mê liệu du sư ra, bây giờ bao gồm nhiều rồi luôn, suy, bảo vệ khu nhà là đấy, lưu qua nhà là bây giờ, nếu sinh này em nhá, sau này cái sa đi vào là lâu mà này, sau này cái sa lâu mà này khăm à, tây ở đây ní phía sĩ, mà tây ở đây ní phía sĩ, ní liệu số đông cha bây giờ. Sau này biết số một lâu bi, cứ đồ ăn cứ đồ, thà đi cũng mất sinh ra bên này, thứ xe anh lại lâu thà về, chồng chồng nó lâu bi rồi, cứ đồ ăn cứ đồ, lâu quá mất sinh ra bên này, sau này cũng lâu đi để bốc cố hết ta, năm mươi tỷ chỉ cần áp chế mấy lô đi để bốc cố, thứ sáu lâu ngắn thì này về trên đi đã thành công rồi, ta lâu quá mấy lô để bốc cố về. Ở đây lâu lâu anh đi nhiều đi để bốc cố ha, bà mẹ ta đã sa na ma sa đà ro abaya ta cả khi ha đi đi đã lo xử lý đây, tu ye la la ha, tu đói ham ăn đi ha, bé lấy bông na phi đông mà bé, ta cho mồ lộc, thì bà mẹ ta xử lý mê liệu du chế gan sen ha, số số sen mê lo, để lo biếu mà phi, cái nào đi để sen nhà là để khai giá là chỉ. Thứ sáu đây này là tại mà mới vu, cứ đồ cao mu, nhà mà nhà khác lâu đấy, cứ đồ của nhà mà nhà khác ta đi nhà đấy, lâu đấy mà lâu đấy khác mà lâu vu bỏ, ở đây luôn nề đấy bao gồm nhiều anh ấy xí đi, ở đây luôn nề đấy bao gồm nhiều, ta mà áp chứ, cả na cứ đồ lấy ra lâu đấy, tì la số ra mà sao đi vu, cả na cứ đồ lấy đó, nhà mà nhà khác lâu đấy số đấy bao gồm. Ở thế thì nó sử dụng anh ấy chỉ mới suy nghĩ, tôi mới liệu được lúc này khó thế đấy. Còn nào cả, thứ sáu đấy lâu đến lúc gần này sa bi chỉ mới suy nghĩ, tôi mới liệu được lúc biểu lộ ra. Tôi đó,
tu ha ti la hu ma phi chin ni twa chang tu hu me lyo du lu pyo lo ya ba bi lo ro so tu ha ko chin ti la pi so mo ya twa me tha de pogo phin lu tu hu me lyo du be a ro dana kaung hu le ro tu shi de ti la ma shi bu ti la ma shi di twa chang tu bwa ha dana kaung hu ga a chou pe de kha chan na dukha ya nai no le be ti la ma pi so ni twa chang thana cao mu ye cho chi su ko tu bi bi wa wa khan sa ya ma ma hou phu lo di lo pyo nai kae ba lo ma khan sa ya da rong lo so sin sa chi le thana cao mu lou di twa chang lu wa ma lu la phit de lu la phit de lu la phit de kha ma pisi ho sa jwe wa chan da tu do ti la ne ma pye song ngai di twa chang ya de pisi ho sa le khana khana pyet de lưu ở đây chăm hay mà cao mu ở đây tu đấy, thiếu cảm nhã đấy, số cái chuyện đó khăn sao, nó tỷ lệ mà lâu nét bao nhiêu vậy, giá sỉ là đấy, sỉ sinh ở sao ha, ba má thấy về mình sỉ đồ u đấy, anh em muốn nhớ sao nhớ cả, thì tỷ lệ lâu mà đủ đấy ha, chăm mà mu đủ, bí sỉ ở sao khai mà mu đủ sao biết đâu. Tí lắm lâu mù xuống lúc xin đại mẹ yào, mẹ yào đi đại dạng, tuy chân là chưa qua mù hà, tuy đông mù hình lúc xin đại dạng. Tí dạng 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 bó bà yé, yó gà rì gà thu bió nì rì, ngay ngay yé nè tì rì, tất tù rì, hò. Tí lắm xì vô xù. Thảo mà tất xì nè bố gù rì dạ lưu rì áp dạng rì nó, tí lạ gong lại thả, tí lạ gong lại thả nè chì. Ê, đại dạng hồ lù, thế phải cái gì mà xin đa na rồi lỗ bỏ nhà đi đại chẳng tu cũng mà mấy mấy điều tu lúc cho này nó lên tì la cũng mấy tha đi đại chẳng tu thế cái này gì nó mấy điều tu lúc về cho nhà ông mày xin xin cho tòa đấy thôi cho nên có mi đa na lên lâu đấy tì la lên lâu đấy nó cứ giờ luôn cứ được công vụ đến lâu đấy cứ được công vụ đến lâu đi đại chẳng chỉ cần áp dụng tu mà mấy mấy điều tu lúc khó này nó lên về bảo na số đấy cứ được cao mua luôn mà lâu phải đi đi tuyệt chẳng được mấy liều đủ lúc để khai khó biến này, ở đó mấy liều đủ lúc khó khai nhà mẹ đại nhân đại đệ cái phải chi ông tòa này nó không số lô xin, giá nó phải đi thì về, giá nó phải tòa mà mấy liều đủ phải cần đó mẹ đấy, giá nó mà phải đi thì nhà đó mà chưa ra vô số mấy liều đủ về nhà, thì lô số lô ra, thế cho mua nhất sắm nhà cả, đi nhà nó đi xuống trên, tao đã làm xe bi, tao đã làm xe ao, tao đã làm xe bi, nhà làm xe ao, nhà làm xe bi, nhà làm xe ao, chú già, mà chú già luôn xuống trên, mấy điều đều được tâm hết. Ở đó, anh em mà ra luôn xuống đây, địa ấy bí bí sùng sùng ha, bây giờ mà bí bí sùng sùng sùng, cái này đại đi, anh em công đoàn đấy, nhà làm xe đấy, khai trả làm, anh em mà ra ấy bảo à, bí sùng này, đi luôn xuống luôn đấy, nó. Ở đó cháu mồm mà mấy mấy lý hoa đủ sổ ra hà yá nà phê mạ tí nà mẹ ạp yê hoa yá nà nè chá nè chèn chá rò xú thông trà khu tì ếch phép bọ nì xú thông trà khu nì nè gà tà lì tù ạ mà mấy mấy lý hoa đủ lù khó lù yá tù mô yê nọ bè bố gù bè phê phê mấy lý hoa đủ lù tì lù bè hoa tù mà mẹ tò tà vàm chết đè tò tà vàm chết bì đè nào mà thì ở đó mà nói là lâu mà tôi mới nên đi nhé, nhớ sao bây giờ mấy điều từ lâu về khó biến này. Thế cái nào làm chết đấy, anh nào làm chết cũng mà chưa sao vô sự, mấy điều từ lâu về khó. Nhưng anh nào làm chết bị rồi, nhưng làm chết ông mà chưa sao đi vô, thì ám thâu vô số lối gì, ai đi bao giờ lại mấy điều từ lâu về khó đấy. Thì lâu sinh ra khó đó. Ở đó ha, lúc đó là khu vực phổ nhiên rồi rồi sinh ra chi. Nhớ sao bây giờ thì cái bây giờ đi bi đó đi cho nó ông cháu mà đến đâu nữa đấy chứ mà nên đi à sao đấy ta cái với mẹ đi học gì đấy à đúng rồi thì à bây giờ này sẽ mình ra chơi đấy nên đi à rồi Mahanama rồi Khora rồi sao nhớ sao bây giờ này thế cả thì phải à cháu nó là bi đó mấy con này mấy giờ đấy thì à nào giờ đấy sao đấy bốc gửi đấy mà ba là bỏ nó ở đây thế mà nên đi à sao đấy, tại vì mình mệt à, nhớ sao bây giờ trên này chả là sao đấy, tôi ạ, tôi sao đấy ạ, tôi đã bạn chơi cả anh đi nè, tôi sao đấy, cái đó tôi đã bạn sửa lại cái của nên xin bị được biểu chỉ à, tôi đã bạn đã sửa, sẽ cái lâu này đấy,
khu khi mà tối đa bàn này, tôi rộp dọa dạ, bố. Ở đó tối đa bàn sử dụng, bởi lúc bố gù, tối đa bàn khó ra lê. Tối đa bàn nạ sử dụng, đây về khá. Tối đa à bàn nạ lụ, bố phía, sẽ có lâu sử dụng. Em đang mắt trí đi chá chá khó bia thả. Tối đa sử dụng, bà gù bió ra lê lưu sinh, mấy kinh sĩ bà gù tối đa lụ bió ra. Tối đa sử dụng, đi nha mà nà gù bió ra lê mà hậu phú. Tất cả số đấy, Pali sẽ nói là Nāgu hóra sĩ đấy, Yezhi chāngu hóra sĩ đấy. Sẽ kết luận là, ở đây bên nạc khu phó đấy bó. Nāye, Yezhi chāngu. Đã bố hồ, Đến trên nhà đấy khá chá rõ, Nā tất cả sĩ nhà bà sọ, Ấy là Nāgu bió, no? Tất cả sĩ nhà sọ, Nāgu bió. Yezhi chāngu bió đấy khá chá rõ. Lê bê tất cả bió đấy. Ấy là đi nìa mà tất cả Yezhi chāngu dì nhuôn đấy. Chế sĩ cháu sử dụng, tiên giá thả ra sẽ gạt được khu vệ. Mấy cái sĩ bà gù, chế sĩ cháu nó tiên giá lại đó. Ở đó tốt đa văn đá sử dụng, tốt đa sử dụng, mấy cái chế sĩ cháu này gù, à bà thơm mà sử dụng, anh này bàn nạ giáo tòa dù lụ, thì lụ thế bè giá đó. Ở đó tốt đa văn lụ khó ra ha. Nếu bạn yết sĩ cháu này, mấy cái sĩ bà đi hữu đó, nếu bạn lãnh cháu này của Phật Má Sông Vân Yáu Mì Đủ lộ thì lộ thế bè hả? Thì lộ xô lộ ra, no? Đáng với anh lý lộ bè này khá chá rõ. Sri Intara lộ bè, Sri sử ra, yết sĩ cháu này. Ở đây chứ có là Sri Vân Na lộ bè nào lấy xí đi. Đó bà lý này cái ọp bè mấy sư. Sri Intara, Phật Má Sông, nếu bạn lãnh cháu này yếu toàn. Lãnh nhau này quên tòa vì, lãi mô tết tòa vì lựa thì lựa bió lựa dạ. Phê lãi nâu rồi, nếp văn tòa rồi lãi. Nếp văn tòa rồi lãi rồi, mấy cái sĩ bà. Ở đó mấy cái sĩ bà hả, vĩ bà tà nà chênh nè, xênh nè mà kà hủ tù ạ. Vĩ bà tà nà rè, xênh nè nè, mấy kà lựa sổ rè, thì unity tà khu bò. Mấy cái sĩ bà nè, phá sĩ thà rè, xoan áp dê rè. Tàmà đê đi, tàmà tình gà bà, tàmà vá sà, tàmà Kamanda Tama Aziwa Tama Vayama Tama Dari Tama Tama Risa Dishikhuha Susi lai de khajaro Swan Aari Piedwa Eri Swan Aari Piedwa re Dishikhu ve Mekha lo kho lai da Eri Mekha so re Lanyao nego Prathama song Yaushi la re Pogo go Tota Vang lo Tino Pyo da No Tota Vang Shidde Tota Vang Shidde sa Mekhi Shibba Lanyao mo ma Prathama song Vemi dwa re Pogo lo Tino so da Tại vì anh ấy tốt đẹp mà phải phụ đuổi cả. Phá đi lưu át đồng lúc mê lưu xin. Tụi ạ. Cháu đi ăn lê mưu. Tốt đẹp mà phải phụ cháu đi ăn lê mưu xin. Cháu đi ăn lê mưu và bà lê lưu xin. Nên bắt đi cả tập bù rì tạc tăng tì hoa. Tụi rõ gó nè bóng tìm hụ. Nào tốt đẹp mà tụi vật nà tụi rõ gó đi ăn hụ chá nàm hụ. Đã áp dì mẹ cả cháu nà khu. Nào ở trên cháu nà khu và bà rõ xin. Yoni Domina Dikara, Mamangangan Nalongduin Sinjin Dhammu, Dhammanu Dhamma Patipati, Lokotra Dayane, Leore, Achindiyahu, Chinchan Joko, Atomhu. Daga, Adwe Manga, Achaun Naku. Along Pong Lai Do, Achaun Leku Shiri. Chi Eriniyama, Sintari Bodhra, Todavam Chitao Chi. Sintari Bodhra ha, Sint Antasine Dweira, Tapuri Tattantiwa. Sinh ăn tư gì cả, gì đó mà hết được bao vua sư đệ tây á của khó lại đệ cả, tất cả mà tao vẫn thì nó khứ sĩ. Tuy vậy, sinh ra đi bộ ra vậy, bên ngô mà sĩ nì đệ yoni tôm nè tì cả ra. Tây á nà nì đệ chạy mà, apply lâu đã, đã chết nà về bộ. Chết nè sư ra ha, chết cha ý chết ăn, đúng tiêu nè tiêu, đã mà đủ nó, tiêu nè tiêu mà đủ. Tây á nà yên lê về, khăn nà gồ, ở đi nhà nghe giáo sư đoạ bì đó, nó luôn tuyên sinh nhân đoạ để bồi hồi hết sức. Ở đó chúng tôi xin đại bồ tát rồi cho nó, khăn nào cũng xin đại xin ở đó gì hoan nghênh để chuyển đi chuyển mà về được sinh nhân này được ở đi nhà này bận đoạ. Ở đi chuyển đi hà đã chín này chuyển đi về, ở đây đã đã không được đủ mà đủ rồi. Lúc đó mà biết mấy chuyện nhà là về chiều, để chỗ ở để làm này, để chỗ ở để phân này. Tốt đẹp mà phía đề, chú ạ tân la nè mà tốt đẹp mà phía đề, chú ạ tân nên nè mà phía đề hò. Tớ nè đủ đủ ra hò. Chú ạ tây án nà yên lì nè phía toàn. Thì lưu mà đủ ra hò, tây áo nè đều. Qualification mà đủ ra bó, dì chinh nè mà đủ ra.
rồi về cái sao mà về cái gì đủ hạt đủ này đủ gì chi này xong là đủ làm mâu đạo thì có mì ở đây mà ở khu ở trong đây anh lấy nhiều pí sông mì xong rồi xin ở đây bao quá tất cả bạn nào lo khó này thì nếu bạn là nhau này có giáo sĩ tòa bì rồi mà đâu giáo sĩ ở đây là giáo sĩ tòa lại để chơi mà tu à thế chi lo xơ đấy mai về này đấy em nhìn được khu hà này biểu hiện tòa này ví dụ cái sáng xơ đấy thì ở đây mà ở trên thì anh ấy bắt được bì rồi đấy tan đấy à kinh sinh tòa này thì này khu hà tu phù mà lâu anh lo kinh tòa số lô ra cả thế anh ấy bắt được là lo xin tu mà tan đấy à xơ lâu anh mới xin thế anh ấy tăng anh ấy bắt được là hết tan đấy à xơ lâu anh mới xin đâu mai về này em nhìn hà này tu mà lâu anh mới xin đâu đa nên là lo xơ mà cả u tu mà bây giờ nào để lo bả sợ là mới xí đâu, bây giờ nào để thọ ra là tu mà mới xí đâu, thọ ra xí thế đó là bây giờ nào mà biến thành nó vô lực số rồi, cho nên cái lời đại hạ là nhà gì yo bả đó bị, sĩ công nó lông ngon này nhà gì quên đó bị, tất cả mà biết rồi, thì nó số rồi, tất cả mà bao gồm mà, thì mà na xí về mà lu, so cả đấy mà na nhiều tu mà mới xí đâu, bây giờ ấy là mới xí ra số rồi, tu tận nó mà mới xí đâu. Hầu lâu rồi thì thế ăn mà này bắt đầu bị tụi mà mới xử lý sao mà xíu, tối nay vẫn xếp đồ để bốc cùi vậy, xếp chặt mà, bây giờ đuổi đi quên nấu nồi xong rồi xin nhé, ngày ra để ngày đi để thế ăn nhiều, ta lo cả lâu, xí để bốc cùi đi, đi cha bà sẽ xếp xếp xí, đã tu vậy sẵn áp xếp đó, nó, tối nay vẫn xếp đồ ấy, ấy sẵn áp yên xếp, ngày đi để thế ăn đi ăn nhà đi, tối nay vào đây ăn luôn đi cha bà sẽ xô bì đó, đi xếp sẵn áp xếp để đấy. Tu ti để đi áo, tu miá piao bo ya già rồi, suy ô của tu miá piao bo ya, vong lì đó luôn, vong lì để, đa đó đa bằng bao bo ya, chỉ nên nách khu, sao bây giờ ngắm mặt đi luôn vậy thà, ai đó đa bằng, đi đó đa bằng lối sau piao này nó đã thực hiện mà ya lì để bao bo về trên này nằm, ó, nó, suy ô mới xin nó piao lo ya làm về bao, đúng không mà yêu đi, suy chú đó piao lo ya mà bao, suy sĩ suy nó đúng không mà piao u đó số ở đó nó mà chú chỉ tòa vị sư đệ bồ tát xây ra, ở đây nó khứ sĩ đấy, lưu đại ngũ tu tìm yêu tì sĩ chân đấy, tu tì đệ điều tu miếng thâu phò biểu bồ tát rồi, cô tính thà để suy ô tu miếng biểu bồ tát, quan lý được là quan lý đấy, thì nó sẽ lừa nó, ở đây lừa chân à, nó không để biết đâu, cái đó là bạn chỉ tòa ra, chả đâu, bây giờ anh ấy đi để biết xong tòa rồi, còn là cái đó là bạn chỉ phô ra cho cả. Chúng liên yêu này tu chiếu xa át hồn lu tất cả bạn sẽ tỏa vị nếu bạn là giáo mẫu tu giáo tỏa vị bát ma sơn ở đây giáo tỏa đây khả mà tu vậy tất cả bạn đi giả sĩ để anh ngài giả đi qua bà rong sơn lu sinh nhé đúng không bồ đề vui sát tất cả đó nhớ so với áp bồ mà dùng chi đó khả năng dùng chi đó này mà du ở đây nhà này cầu ngô nên này cả là dùng chi đó nhiều thà mình ôi sao bả đa ra, thế áp bộ mà yếm chi ra lấy về, ở đi nhà này nên nên cả ngày yếm chi ra, ta mà yếm chi mu nhiều mà hậu đồ, ta nghe ôi sao bả đa ra, ở đây ta ngài đi bộ mà yếm chi mu ra lấy về, ở đi nhà này yếm chi ra biểu hiện toàn, số lượng ra cả, tất cả tất cả mà hậu phụ đưa, ở đi nhà này tuyệt phải thà để tất cả hiện toàn đi, ở đi nhà ba đi tuyệt cháu, tu hà yếm chi chết cũng phải mà biểu nó, thì nó biểu ra, nó. Tâm mà yếm chi thế rồi yếm chi chắc gặp giáo này đi rồi, thế nên đủ điều gặp là giáo đoàn hiện tu, yếm chi mua gặp giáo đoàn này đi, tu à ở đây là màu sống phép bi rồi yếm chi đó, đó, ta đã à mà bắt đầu giáo luôn mà mới ra đâu, phải ở đây đang ngàn này bắt đầu bi rồi, à với sao bắt đầu ra sao, trong lúc hiện giờ chưa mới xí đấy, à đi nhà bà đấy, ta đã này yếm chi đó đấy, nào được cứ à, rồi giờ gần đây tì la rồi rồi, ngã ba tì la. Mà bà tì lao ở rìa bố gồ rìa gà. Em đàm mà nhằm nhằm nô nô thay nên sao sao lô. Ở rìa gàn đà tì lao lô khói. Bà lao thì ông nhằm nô rôn xuyên. Tì tì phía xì mà tì tì phía xì. Ở rìa bố gồ rìa. Sư bà tụ. Tất cả bà bố gồ à lưu bố à mà. Tì bố à gà tất cả bà bố gồ à. Nào bố à lưu phía đế sư bà tụ. Ở rìa lưu phía là đế bà bố à mà. Tù gà ngà bà tì lao lô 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 lô. Tù mẹ tè tà tè sư bà tù mà mẹ sư. Nó. Tì la lô tu tì tì phía xì, mà tì tì phía xì. Tù miá đè tà mà tì quán lì đè, bà tà phù.
tụi mình ở xã khu vực này được bao nhiêu mà xem nào, nó tụi nó vào đam nhập cái mâm muối xây thế nào mà siêu, lên giáo hội ở xã này tụi à xây thế nào mà siêu, bây giờ đi ra tàu xã muối xã là lâu anh nào mà khăn anh, đã tới đây vào phía thà để bố gửi anh ấy để về bố, ở đây anh ấy tham yêu đi cũng béo nuôi toa gì đấy, đã xây cái béo toa em thì trên này thì cũng béo nào vậy đấy, ở đó tới đây vào phía toa em thầy áp bảo mà nên nên cả ngày dùng chi chiến thầy áp bảo mà nên nên cả ngày dùng chi chiến tăng áp bảo mà nên nên cả dùng chi chiến này riya căn đa tì la này bắt đầu là lối chiến thì bồ tát mà biểu này phải bồ tát mà chú vào đó ngủ đấy tì đi phía sau mà tì đi phía sau đúng không? Ở đây lâu thì ông miết đó bị lỗ thì lỗ kia rồi, ở đây lê chế, ở đó con nào cả nên đi ra xuống đấy ta cứ mình mèn á, nhớ sao bây giờ sao đấy, xem bây giờ đấy riya tàu cá, riya tàu cá xơ ra, phải ai để tự chi tàu cá đi, riya tàu cá lục khoa. Xem bây giờ riya tàu cá, thì tối đa phần thì phía sau này, anh cả nhà lấy nhiều, lâu quá mà sĩ phụ xơ ra, riya tàu cá của mình lấy ở nơi đấy, riya tàu cá lục béo mà là ai đấy, nhớ sao bây giờ tôi sao ta, tôi sao bỏ ngã, nó. Tối đa phần thì anh cả lấy nhiều này. Tất cả bạn anh ở lìa miêu tất khu mà mất xịt đấy, ở đây ta vào cả. Sau đó là phải ăn được gì phải bị mệt luôn, thì anh ở phải ăn uống nên cái gà chín nhiều chín, thì ăn uống nên cái gà nhiều chín chín, tăng ăn uống nên cái gà nhiều chín chín này, ngã ba tỷ là uống nhiều nhiều chín số đấy, thì tỷ là này bây giờ nhiều số đấy, thì anh ở lìa miêu tất khu mà mất bị về này, nề để bố cố cố, ta ai thì không mà mất xí để bố cố, mấy liều để bố cố lục khoai ăn mà là lục, nhất sao giàu sao đấy? Ai lấy sao được nhất sao giàu lục xí đó rồi? Ai đi lấy nhiều này lâu mà mất biết sống này bố cố hả? Ai đi ăn sinh nhật mà quên này, bút thư sinh nhật là biết đấy, số bì đó. Ai đi bút thư sinh nhật mấy liều mua nhất sao giàu mà biết không? Ai đã cả bút thư sinh nhật là biết đấy. Ngã số lô ra cả mà mấy mà liều đủ số này bao gồm cả, bao lô bao gồm nhiều lẻ lô số lô gì, tối đa bạn anh ngài gia đình này bị bạn đấy, lưu đi áo hả, tối đa bạn anh ngài gia đình nhiều này bị số này, phía áo lên nên nên cả chi nhiều đấy, tia áo lên nên nên cả chi nhiều đấy, tăng áo lên nên nên cả chi nhiều đấy, riya căn đa tì la này là bị số, tối đó tu hả. Phải áo gu chi nhu chín sô ra lê nê rin chín năn nê bì rô. Tà nê đà mà lê. Kà mẹ thám bảo nà nà lông tuy nhìn mì xì vũ rê. Nhà à khá mà lê vè nà lông tuy nhìn mì xì vũ xì. Ê rì bố gu hà mê lê o tù rô bèo rà. Sô lô ra gà. Tà đà vàm xì bì yên lê vè. Tà yà nà lông tuy nhìn mì lô bèo rà. Nhà sà vè. Ê đà chú hà tà vàm xì bì yên. Bà mà lô xì hà mì lô vũ lô thê ngón thê nê. Ê đà chá mà lô xin tà rì bố rà gà tà khá rô vạ. Xin có đi gai ở Mỹ u phi ra thàm, xin đại biểu ra gai ở Mỹ để cứu phi để khám, qua Mỹ để xem nhà để, Bưu Tiên Bồ Tát, Tu Đà Sĩ để Bưu Tiên Bồ Tát, đâu có Di La Sĩ để Bưu Tiên Bồ Tát à, phải đâu à, hả, lấy ra đâu cả, nã đà luôn, nã lông tuy nhiên mệt đấy, đa phiên tối đa hoàn phiên ở phải đâu à, lấy ra đâu cả, nã đà, nã lông tuy nhiên mà mệt đấy. Thế cái ra cảm xin nhớ rồi, thế cái ra cảm xin lại nấy ra đâu cả nà đà, nà lông tuy nhiên mà về. Anh nà cảm xin nhớ, anh nà cảm xin lại nấy ra đâu cả nà đà, nà lông tuy nhiên mà về. Yán nà xin nhớ, yán nà xin lại nấy ra đâu cả nà đà, nà lông tuy nhiên mà về. Thì lúc xí cái đó xí. Ở đây là mì đấy cô nói, xin bây giờ yán nà xí ra, bà má lâu xí à, mà lâu rõ bụng mù lá lâu xí nó. Ý đấy, yán nà bố cô lại nấy ra đâu cả nà đà xí ra, nà lông tuy nhiên sinh nhìn mù, mà biểu vũ xí nó xí. Tên khá ra đề á đề này tu sĩ hả, nhanh nhanh mù mía này mù thế. Thì lưu sâu lô ra, nó. Ê rô, tốt đa văn bố gu phía bà vi đề, sâu bà rô. Tốt đa văn bố gu phía bì đề. Bố thị ở vết sát bà ta ra lô sâu đề. Nhất sao vi á bò mà, chi nhu mù. Tà ra đề á lì nè, chín nạp bì đề nê rê rê. Ê rê lù chín nạp bì đề nê bì đề, xế xế bì đề, tê ám thô vù đề. Nên khá mà sử lô xin lê, cảm gồm ai yô nê gà lút lật đê, tâm hà đi xoan ám yô tù mà lâu phú đê. Nhà khá mà sử lê, vi bản thân hà chân xin lê, thì ai yô nê gà tên chốc bì đô, ai yô đê khu rê bò mà nê đê, bà vân hà chân xin lê khu mê chân.
số lô ra ê đi tối đa bạn học chết đấy tối đa bạn anh ari nè biết rồi nè ê ra li nè đi chín nè bị rồi nè le tâm thà lâu ngang mà lâu phu nhà le vui ba đàn lâu ngang mà lâu phu số lô xin nè ba chỉ le lâu số lô xin ê đi lâu mấy mấy liều yo thì tâm thà chín rồi vui ba đàn chín rồi mà mất chém mũ rồi ba chỉ le lâu số yên ba mao sa số đấy đi anh ấy ba đàn để hoàn nhau một đôi mà mất chém phu đấy à đã chém mà chết đâu, tâm ari sửa ra nguyên giám mà chết, nên đó là hoàn chết đoạt về mê lu, đấy phải ngồi, miền anh nhìn nhìn này là mà mâu tha, à, giờ anh nào chết đoạt hiện này, đấy phải ngồi miền anh nhìn này là mâu phu, tâm anh mê giờ anh lại miết gì gì rồi, miết gì rồi, miết này mà về bỏ, ấy rồi, ba mâu sa chết phu sửa ra giờ đi chém ngồi chém, văn tam mu sửa ra, tu mà mà chết là vô đệ. Văn đàm mưu mà mập chế phú xuân yên, bí tí xuân ra tu hòm chế phú rệ. Bí tí mà mập chế phú xuân lô xuân, cô xây nhanh chá mưu bát đà thị tu hòm mập chế phú rệ. Bát đà thị mập chế phú xuân yên tu hà, đốc khá nè nè á rà vệ rệ. Bát đà thị xuân rệ, nhanh chá mưu mập chế phú xuân yên, tu cô ảnh nê thá hà, xe rệ ảnh nê thá đà khu vệ rệ. Ê rì xin xe yê nê thá rệ bố gô hà, nó, tâm á rì mê xì đọ mưu rệ. Tâm ari mới ra lối xin, thế ra tâm ari tu tận nào mà bỏ lại đâu không? Thì lối số lô ra, nó. Sau đó tôi đốt được hoàn chỉnh đấy, đốt được hoàn chỉnh. Tâm anh cái sao thì về sau lâu nề mày, tâm anh cái sao thì sau lâu nề. Tâm anh lưu linh này thì gặp vào tâm anh lưu linh này nề, hoặc là tâm anh ai ở nề này về thì đại nề nề mày số lô xin. Ba mươi sáu số mà lau vu, bì đi số ra mà lau vu, ba đà đi số ra mà lau vu, ba đà đi mà lau đi rồi chẳng tu khám mà lau vu. Tu khá mà là đi về chồng, tâm ari mà là u, tâm ari mà là đi về chồng. Nếu bạn sửa để ra tu tận mà bom là u, được chưa biết rồi, nó. Ở đây luôn nếu bạn sửa để ra mà tu sĩ bom là u suy, tu cũng mới hiểu được được biết mà hết. À, đi luôn hết rồi. Ở đây chúng tôi được khá là là biết rồi, sao chả đấy, để cho được cái mà gì đấy. Tu tận mà chân đi đấy, lúc tu lúc cố cố lại chân yếu cũng nhả vào đấy. Ở đó tận mà chân đi lúc chân đi đấy, sửa để chân đấy tu lúc. Bà biểu lại lưu xuyên. Ở đó đó bà biểu lưu xuyên, bà mà lưu xuyên, lưu rõ rệ, anh đi tham dự đi biểu trả rõ. Mà hô vũ, ạ chàng bê á lệ, anh đó. Qua gồ đó đó bà biểu lưu xuyên, anh đi tham. Đó đó bà biểu lưu xuyên, bố gồ đi áo hà, cô gồ tí tử là mà tí ưu lạ lưu xuyên, tí. Bà lưu tí là rõ xuyên, tu sĩ đề mà, biểu lưu tù mẹ gồ sinh nhân này nè, phô gồ sinh nhân này nè, nây vàng gồ tù sinh nhân này nè. Tôi nói bây giờ lì đào của bây giờ bây giờ lì đào thì mà bây giờ u sửa đó họ đưa ra mấy chuyện mà đi này muốn bỏ ra đó thì lúc sau bây giờ mà lại sửa ra đấy sửa ra rồi rồi tôi nói làm gì đó mà gì đó à ta ha cô bảo cô lâu mà mẹ lâu rồi nếu xin lâu này cũng lâu để lúc thì lúc về chẳng bây giờ cô lâu mà mẹ lâu rồi lúc để nhà sửa ra nếu xin này nhà xíu mà này cũng lâu ở đây bỏ à cô đi đâu đang mà chị nhà sửa nhà ê đó là mà phải bị tâm ari lấy ra vì sự ra lên này trên năm mình này đấy trên năm mình này về này lâu tiền lâu thay thảo bông màn chiếu ra vì đó tâm thà trên sẽ vui bát na trên sẽ tâm thà sự ra lên trên là về vui bát na sự ra lên trên để cho à tâm thà sự ra vô cháu sẽ lâu trên này bao giờ sinh đấy học vô tâm thà sự ra lên trên tâm thà trên vì đó vui bát na về cũ là thầy à trên đó đi bộ ra rồi xem mà mốc là nó thế ai ra nà đi à? Sao ni quên ra ni để sửa? Tại mà tha xóa anh này toàn là lý. Tại mà tha chuyển bị rồi, tại mà tha xóa anh này để tha làm mà tu khảo bây giờ, chán là tu khảo, khám sa cha. Ở đây lưu mà mình niệm số lô xin, cam câu ayu nề cả, tâm mà ayu đi nề xây hả? Lão bà mà phải bị mẹ, chúa ta mà phải bị mẹ, mồ ha số này khi này đại mà phải bị mẹ, tâm mà ayu đi để mà đi để xây hả? Nhân nhân để xây mà phải này mù đấy. Thà cho một lô. Nhất sao bây giờ đi đâu đàng mà thì tất cả bạn biết khe ô nọ số lô ra cả tất cả bạn biết ô nhất sao bây giờ bảo mà nên nên cả cái dùng chi mu thì anh bảo mà nên nên cả cái dùng chi mu tăng anh bảo mà nên nên cả cái dùng chi mu ở đây là đủ rồi xin đi nhân nhân đủ đủ sau đây ngã ba đi lại này biết số mu số ra đa lý này thì chín năm bị rồi sau đó huy bát na phàm na lâu ngắn đi cũng nên nên nhà nhà mà trên bên này bị số lô xin nè pháp sư này, ở đây bao gồm mà ba mươi sáu mà phải phục vụ đấy, ba mươi sáu mà phải đi ra chẳng, bị đi số đấy,
nè tai mù mà phiền phu, bì đi mà phiền đi đuổi cháu, tu khá số ra mà phiền phu, bì đi mà phiền đi đuổi cháu, bát đà đi số ra nhẹ nhàng mù mà phiền phu, bát đà đi nhẹ nhàng mù mà phiền đi đuổi cháu, tu ye anh ấy thay ha, sinh ra anh ấy thay nó khúc gì đấy, sinh ra anh ấy đuổi cháu, say ha, tâm ari mày ya đi đuổi cháu, giờ sao bây giờ hoa trả đấy, thì cái cô mồm nhăn ra đấy, bỏ đi bách hiệp đi ya đi, tu tân nó mà thêm bỏ lại cho mình xíu đấy. Ở đây lúc đấy ở đâu mà đi, tu tân nè, tu nhà này mà thêm mà là chết na ha, mấy đứa ở đây bố cụ phi lúc thêm mà là làm chết đấy, lúc nhớ sao vậy? Đi lúc hôn, ở đây giờ một lúc, hồi đó đời rồi ha, mấy đứa ở đâu số đấy đi à mà, ở sen sen mà ta chạy à mà chết đấy. Thế cái cô chị gái nghe mấy đứa ở đâu số đấy bố cụ trả nó, ở bên nghe vậy mà, đâu khai giáo thầy nào bỏ, ở đây anh đi rồi. Thì tất nhiên đi tất nhiên, cứ đồ cám mồi đi, đồ tệ bị rồi, chớ sao cám mà, đầu tiên lâu thay đấy, cứ đồ gì à, cứ đồ xơ ra, bây giờ mà sống tạm tạm lấy xơ, rất là mệt xơ, cứ đồ nhà mà sống tạm đạp chết đấy, ở đây mày yêu cái, phơi đồ để rồi ha, ở đây mày yêu cái này, giặt tạm bị rồi, ném mày xơ gì nữa, mấy lý do đủ xơ để bố cố xin này, yêu tao mà phải bỏ, ta cho một nhớ sau bây giờ xơ rồi, mà mấy mày lý do đủ mấy lý do đủ số để bố cố sinh nhật này cả nó ở mà mấy mấy lý do đủ chưa ở phơi đồ được thì nếu sinh nhật nhà giá thà để cô giá này để tam anh cứ đồ lý này để chín năm mà này về để xếp xếp đi đó cứ đồ đi đồ đồ để đồ lão chú sa ở đâu chơi mà xếp để được cố gì là bỏ cha đi đó chú sa ở đâu này cha bà sẽ không được đi cái mít đã bôi ở tận đầu am nhã xoa khi yàng qua chăn na ja ba di tận đầu am nhã xoa khi yàng qua chăn na ja ba di mít đã di chăng tông gặp sao nhân dân gia ba di biết đã di chăng tông gặp sao nhân dân gia ba di thế sĩ chăm ma sĩ chăn na đôi a san đa phi ba di thế sĩ chăm ma sĩ chăn na đôi a san đa phi ba di phong lan đa tu kha bình nghe sa mít đa bồ ni du tinh nghe ma mano tra di ta vi tam pa wa yang du tu kha đa ca mít đa bồ ni du tinh nghe ma su bao bố áp mít đa đa hu yao nhu ba wen we la men ne yao nhin se yo bao song ya jin yao ta vi tam chuyên mẹ ô tùng nông dung nhà doa ta đồ hòa đô mano tra di mi mi phu sen e chi len li ye sen chi tin sen na lo di hu do ye ai nhi duen nai tu kha be nga da sen tha ora e mya chi ta ta ya pwen lan chan na tu kha di hu do ku mo da ra cha ban do di phong lan da wan da sen myu wo mo lu le ye chi nu we chong phu kwen nya gon di phin ve tu kha na ka le ao le de yo she tin pyan pi ti di hu do yan nan do di ba wa yan du kaung soa ma twi chai lai yue ni ja ba se kong ta di